Enafe polumbira tinalumbira zimenezo kuteteza constitution komanso mbendera iyi. Tikulandirani Malawi nonse mu dzina la Yesu Khristu, maka pamene tikudutsa mu nyengo yowawa yopweteka. Ndifuna ndilankhule ku mtundu wa Malawi. Choyamba, tikupereka chipepeso kwa mtsogoleri wa dziko lino la Malawi, Dr. Lazarus Chakwera, chifukwa cha imfa imene yatigwera kuno ku dziko la Malawi. Ndiyena tonse amene takhudzidwa ndi imfa imeneyi. Ine ndabwera ndi lemba lakuti ndilankhule ku mtundu wa Malawi. Lemba limeneli ndikulitenga pa buku la Yobu 14 verse tikuyambira pa 1, koma makamaka ndifunitsitsa kuti tigomezere pa verse number 5. Yobu 14 verse number 1. Baibulo likuti munthu wobadwa ndi mkazi ngwa masiku owerengeka, nakhuta mavuto, atuluka ngati duwa, nafota, athawa ngati nthuzi osakhalitsa. Verse number 5. Popeza masiku ake alembedwa mchiwerengero cha miyezi yache, chikhala ndi inu, ndipo mwalembedwa malire ache kuti asapitirirepo iye. Atate, mulemekezeke ndi kudalitsika chifukwa cha mawu amene ndikufuna ndilankhule pano, ndipo ndikupemphera mtundu wonse wa Malawi kuti ukhale tcheru, uone chimene Mulungu mufuna muyankhule pa nyengo imene tadutsayi. Amalawi anzanga, Baibulo likutifotokozera za munthu. Akuti munthu wobadwa ndi mkazi ngwa masiku owerengeka, ndipo aphuka ngati duwa, koma nafota. Pa verse number 5 ndi pamene ndikufuna kuti ndikhazikike kwambiri. Akuti popeza masiku ake alembedwa mchiwerengero cha miyezi yache, chikhala ndi inu, ndipo mwalembera malire ache kuti asapitirirepo iye. Pamenepo pamene ndikufuna kuti Amalawi ine titonthozane ndi mawu awa, kuti pamene ife tili kudutsa nyengo yopweteka yowawa ngati imeneyi, ndikulankhula nanu kuti tizindikire malemba akuti chani. Aliyense pa dziko lino lapansi ndi wobadwa kwa mzimayi, koma wowerenga masiku akuti iyeyo adzanyamukira pa dziko lapansi, owerengayo ndi Ambuye. Ndipo machotsedwe athu a ife akuchokera pano pa dziko lapansi, palibe ndi mmodzi amene akudziwa kuti tidzachoka ndi njira ya mtundu wanji. Ndi apa pamene ife tikulira abale kuti atisiya, pamene dziko likulira, pamene tonsefe tili kudandaula, mbali naso tiyang'anenso kumbali yathu kuti kodi ifeyo masiku athu amene Mulungu anatilembera ifeyo tikuwadziwa? Tsiku lonyamuka ifeyo tikulidziwa? Matenda amene tidzachoka nawo pano kuti tipite kuli chete tikuwadziwa? Pamenepo pamene tiwope Mulungu, chifukwa masiku a munthu ali mdzanja la Mulungu. Pamene ife tikukhala tikugwira zintchito, pamene tikupanga kena kalikonse, tisamale kuti owerenga masiku athu ndi Mulungu. Tikamakhala, tikamayenda, tidzizindikira kuti Mulungu anayika chinsinsi cha tsiku lomaliza la wina aliyense. Taone zimene zatichitikira. Abale athu sitinadziwe, koma apita osadwala, nyengo ngati imene yopweteka, tonsefe tikulira. Ndikufuna ndikutsimikizireni kuti maliro si chinthu chosewera, ndi chinthu chopweteka. Ndipo kwa amene tikulira afe, tiyeni tilireni, komanso mbali ina tikumaona kuti masiku a munthu ali mdzanja la Mulungu. Owerenga zaka za munthu ndi Mulungu. Ndiye tikakhala ndi chimenechi chakuti owerenga masiku a munthu ndi Mulungu, tichepetsa kupanga chibwana, tichepetsa zolankhula, tichepetsa machidwe athu, tidzipereka tokha kwa Mulungu, chifukwa tsiku lonyamuka sitikudziwa. Lero tikulira abale wathu, sitikudziwa kuti mawa ndi ndani. Pamene dziko likulira chonchi, tiyeni tonsefe tilire. Tisakhale anthu ena okha ngati sitikulira, koma tilire, tiope Mulungu, timfunse Mulungu, chifukwa iyeyo ndi amene akudziwa masiku a munthu. Ngakhale kanyamudwe ka munthu akudziwa, kuti kungakhale nyengo zisanafike, palibe chobisika pamaso pa Ambuye, chifukwa kuti wobadwa ndi munthu ngwa masiku owerengeka. Koma masiku kwa ife sanatipatse. Tikamakwanitsa kuti tili ndi zaka 40, tili ndi zaka 70, ena ali ndi zaka 120, abale, sikudala, sikuti kapena kuti ifeyo tapambana, koma amene anawerengera masikuwo pa iweyo, iwe sukudziwa kuti ukafika 70 udzakwanitsa 71. Mwine we sukudziwa. Nchifukwa Mulungu amatenga ngakhale ana oti angobadwa lero, mawa ndikumwalira, chifukwa ndimene Mulungu analembera masiku a munthuyo. Ndiye ife tikadziwa malemba, sitidzalozana dzala, tidzakhala pamaso pa Mulungu, tidzayang'anira kwa Mulungu. Ndiye ndifuna ndilankhule mamaka kwa ife tonse, fwa tafedwa, tagweredwa ndi chopweteka ndi chowawa, ndipo namalira sitimuletsa, nzoona. Koma tiyeni tilireni ndi chiyembekezo, chifukwa masiku okhala ife ndi moyo ali mdzanja la Mulungu. Tikamayenda, tikamagwira ntchito, tatiyeni kwakukulu tidzikhazikika malemba. Tikakhala malemba sitidzatayika konse. Amayi anzanga, moyo ndi wabwino pamene zonse zili bwino, koma tidzidziwa kuti moyowu suli mdzanja lathu. Tidzidziwa kuti moyowu palibe amene akhoza kuwonjezera pa yekha. Tidzidziwa ngakhale timapita mzipatala timatani, chifukwa panado yemwe anthu ena akumwa ndikuchira, koma ena akumwa ndikusachira, chifukwa masiku akunyamuka kwa munthu ali mdzanja la Mulungu. Ndipo Mulungu ndi amene amadziwa koposa mathero a munthu, koposa mmene ife timazidziwira. Koma ndikulankhuleni kuti mawu a Mulungu akhale thandizo pa inu, mawu a Mulungu akhale chilimbikiso kwa ife. Dziko la Malawi pakali pano tikusweke tonsefe tiope Mulungu, tonsefe tiope Mulungu, chifukwa Mulungu ndi amene akudziwa mamaliziro a moyo wa wina aliyense. Talingalirani, akuti popeza masiku ache alembedwa mchiwerengero cha miyezi yache, kusonyeza kuti wina aliyense mwezi wakati anamulembera kale kuti zivute zitani sadzapitilira, akadzafika tsiku ili sadzadutsira tsiku lina. Aliyense anamulembera mu chiwerengero cha mwezi wache, kuteko wina aliyense ali ndi mwezi wake ndi tsiku lake lakuti yeyo basi sakuyeneranso kudzakhala ndi moyo pa dziko lapansi. Koma machotsedwe ake a ife pa dziko pano sitikuwadziwa kuti tidzachoka motani. Ndilankhule mtundu wa Malawi pamene ifeyo tikulira azibale athu amene atisiya, kuphatikizanso vice president wa dziko la Malawi. Talingalira na akuluakulu, nchopweteka nchowawa, koma mbali ina tikulira tiganizire kuti kodi nanga ineyo masiku anga alipo angati okhalira ndi moyo. Ndiye mukangozindikira kuti masiku angawa amene akuwayendetsa ndi Mulungu, tonsefe tidzaopa Mulungu ndikuyembekezera kwa Ambuye. Ndikupempheni kuti ndikwabwino kuti mukhale mu chiyembekezo cha Mulungu, chifukwa iwotu Amene amakhala mawu a Mulungu ola ifa iwapeze sadera nkhawa kwa iwo, imakhala ngati transfer kuti angochoka ku dziko la masautso ndi lopweteka ili akupita ku dziko lina limene kulibe masautso ndi china chilichonse, chifukwa ambuyewo analonjeza kale. Pa Yohane 14 verse number 1, anthutu atakumana amene paja ambuye Yesu amawuza kuti mtima wanu usavutike, khulupirirani Mulungu, khulupirirani inenso Yesu, ndipita kumwamba ndikakukonzerani malo, chifukwa kwa Atate wangako malo alipo ambirimbiri, ndikakatha kukakoza ndidzabweranso ndidzakutengani inuyo mwene ndekha, kuti kumene ndikudzapiteko, kumene ndiliko, inu mukakhale ndine komweko. Ilili ndi lonjezano, chiyembekezo chilipo ndithu. Ngakhale abale athu, ngakhale ife tidzafe, tidzayikidwa m'manda, koma chiyembekezo chilipo chakuti ambuye Yesu akuzabwera tsiku lina, adzatenga ndithu wina aliyense. Ndipo akadzachitika tsiku menelo kuti ena ali ndi moyo kapena ena agona ngati mene achita azathumu, Baibulo limafotokoza kuti ambuye Yesu adzayima mlengalenga ndipo olungama onse adzadzuka malo amene adzayikidwamo, ndipo adzanyamuka ulendo kulumikiza ndi ambuye Yesu kupita kumalo amene ambuye Yesu anatikozera. Koma nkhani ndi ubwenayo pano njakuti owerenga masiku ako ndi Mulungu. Tidakuti pali wina wake ku dziko kuno omawerenga masiku a wanthu, bwezi pano tikumapita kuti chonde mutanditalikitsira masikuwa, chonde bwezi pano kucheza. Koma kwa Mulungu kulibe ziphuphu, kwa Mulungu kulibe chinyengo. Iyeyo ndi Mulungu, zimene analemba zimene kuti zichitike momwemo ndendende. Ndi ife tikhoza kudandaula, tikhoza kupanga za mtundu, koma kulira kwathu tiyeni tilileni chifukwa chakuti anthu opokhala ndi moyo analithandizwa, timawanyadira, tinali nawo chiyembekezo chakuti Mulungu adakawonjezera masiku okhala ndi moyo, tidakapindula nawo ngati mmene timapindulira, timakondwera nawo, timadya nawo, timacheza nawo, timapanga zambirimbiri. Koma tonsefe ngakuphatikiza iwo samadziwa za masiku awo kuti tsiku langa lidzakhala mtundu wanji. Ndi mathero a moyo ali mdzanja la Mulungu, sali mdzanja la wanthu ayi. Tikhoza kukhala potani, tikhoza kumapanga zotani, koma pointi yanga njakuti masiku a munthu ali mdzanja la Mulungu. Chimenechi kukhala wina ngati ine unakaziguguda pa mtima kuti ambuye Yesu ndithandizeni kuti tsiku litandikwanira, kaya modzidzimutsa kaya mochoka kudwala, fwa ena amakhala ndi mwayi amadwala nthawi itali kwambiri, koma ena mwayi umene walibenso wakuti akhoza kudwala basi njira zake nzosiyanasiyana, anthu akutengedwa ndipo akupita kuli chete. Koma tidzidziwa kuti wowerenga masikuwo ndi ambuye. Funso nkumati, kodi Mulungu akadzati kwatha, kodi iwe ukakhala nawo ku paradaiso kumene ambuyewo anatikozera? Akadzati pakwana losapitirira, zidzatha bwanji? Pamenepo ndi pamene pakufuna kuti pakhale kuganizira ndi kulingalira. Tikamapita m'matchalichi akuluakulu sitikupita kuti tikusowa chochita, koma tikumadziwa kuti pali wina kuwerenga masiku athu, kuti ponyamuka pa ife Mulungu, mawu a Mulungu adzachita umboni. Ndikupempheni Amalawi pa nyengo ngati yowawitsayi, mawu awa titawagwira kuti masiku chiwerengero owerengawo sali pa dziko lapansi pano, owerenga ndi Mulungu amene akuwerenga za masiku athu. Tsiku lathu lomaliza tonsefe sitikulidziwa. Ngakhale ine ndema pano sindikudziwa kuti kodi Mulungu wandisungira kuti ku dziko kuno ndikhala zaka zingati ndidakali ndi moyo. Iwenso pamene ulipo m'bale wanga, ndifuna ndikulankhule kuti sukudziwa kuti masiku ako okhala ndi moyo Atsala angati kwinako? Ngakhale timakondwerera kuti ine ndatha zaka 20, ndatsaka zaka 30, timapanga ma birthday, ndi zabwino zimenezi, tidzipanga ndithu, ndipo ndimapanga ngakhale ndemwe. Koma kwina kuti tidziwa kuti ngakhale tupanga izi, sitikudziwa kuti kodi Ambuye munchiwerengero chawo anatiwerengera kuti kodi ifeyo tidzanyamuka liti pano pa dziko lapansi pano. Chifukwa anthu anayimba nyimbo ndithu kuti kwathu si pa dziko, ndingopitilira. Mawu amene aja samangoyimba nyimbo zija, ndizoona ndithu. Pano timangodutsapo kuti kwa abale athu moyo amaufuna chiyembekezo, anene anali ndi mapulani, anali ndi zambiri zochitika. Ifenso ngati dziko timayembekezera pa iwowa kuti paoneka zinthu zazikulu zoti zipindulira dziko. Koma chimodzi mene sinadziwe dziko nchakuti masiku a munthu sali mdzanja la munthu, ali mdzanja la mwini wake Mulungu. Ndifuna ndikuyankhule, m'bale wanga, pamene ulipo. Mwina moyo wako ndi wotayika, mwina ukungoyang'ana mbali imodzi. Tazindikira lero kuti masiku ako sali mdzanja lako. Bwanji utasiya njira zako zoyipazo? Bwanji utabwerera pa Ambuye? Bwanji ifa iyi ititengera anthu fe chitsitsimutso choti iyi Mulungu akhoza kutenga munthu mu nthawi ina iliyonse imene yangafune. Mulungutu amakhala ndi njira zace, koma asanatitenge ifeyo, tiyeni tikozeke, tikoze moyo wathu. Ndikupempheni, tasiyani njira zinazo, tasiyani moyo wathu, moyo umene uja tikuona ngati tikunjoya uja, tausiyani, tadziperekani kuma wa Mulungu, tamagwirani ntchito, koma kwinaku mukulemekeza Mulungu. Dziko lapansitu ndopusitsa. Anthu ambiri tili m'machalichi, tikumapemphera, machimo ndikumapanga. Tili mtchalichi, koma zimene timachita ndi tchalichi sizimagwirizana ndi malemba, ndikutalitali. Koma ndikufuna ndikuyankhuleni kuti tsiku lonyamuka la inu simukulidziwa, tsiku langa lonyamuka sindikulidziwa, akuwerenga ndi Ambuye. Ndimafuna ndikulankhuleni mawu amenewa, mtundu wa Malawi, pamene panopa tili kulira. Tini tilire ndi chiyembekezo, komanso kwina kuti kudziguguda ife pachifuwa kuti kodi ine masiku anga atsala ngati, kuti ndikadzanyamuka, kodi Ambuye Yesu ndikakhala kumalo kuti adalonjeza kuja kuti akakoza malo? Moyo wanu kupita kuti ndizija mmapanga zija? Tsiku likakwana kuti mwamaliza, mwafika pa mapeto, inuyo Ambuye Yesu akakutengani, mukafika ku paradaiso? Tiyeni tilingalireni kwambiri ndi mawu awa. Ndimafuna ndilimbikitse mtundu wa Malawi kwambiri kulira kuti tilireni, ndipo tikuyenera kutero chifukwa tavulazidwa. Kuyambira mtsogoleri wathu a President Chakwera sakugona, ifeso tili kulira. Koma tonsefe pakati pakulira pamene papa, tiganizenso kuti kodi masiku athu ali otani? Tipemphere. Atate, mulisunge dziko la Malawi, muliyang'anire dziko la Malawi, mutipatse ifeyo kutonthozedwa kwakukulu, aliyense payekha payekha, pa nyengo iyi, Ambuye, ndiyopweteka, ndiyowawa. Ena tikulankhula, alulankhula ndithu kuwawidwa, nchopweteka, ndipo kulira kulibe nzeru, chifukwa timakuti tathedwa mziyembekezo zathu. Koma mawu anu mwanena kuti inuyo ndiye wowerenga masiku. Choncho Ambuye, sungani Malawi, sungani dziko la Malawi, titonthozeni Ambuye Yesu, perekani bata ku dziko la Malawi. Lolani kuti ndondomeko zimene mwazipereka inuyo, Ambuye, ziyende mwa mdongosolo, ndipo inu mukhale wotitsogolera. Ndikulengeza zimenezi kuchoka pa dzina la Yesu Khristu. Mulungu, muyang'anire chimenechi kuti ngati pali wina wake amachimwa, abwere nalapa, nakoza moyo wace, kuzindikira kuti tsiku lonyamuka la iyeyo sakulidziwa. Ambuye akudalitseni nonse Amalawi mu dzina la Yesu Khristu, amen. Mtima wadzadza nchisoni, idzani pena nkaikazamawa, idzani mpulumutsi, idzani pakukhala ndi mantha, mphamvu zanga zikachepa, mbuye wanga idzani. Abwenzi akandithawa, idzani adani nandizinganso, idzani mpulumutsi, idzani pakukhala ndi mantha, mphamvu zanga zikachepa, mbuye wanga idzani, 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 fupitu, fupitu, paulendo wanga onse, mbuye munditsogoze, mphamvu zanga zikachepa, mbuye wanga.